Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Кун Кенешысь депутатъёс Удмурт Элькунысь кун луись но мукет кылъёс сярысь катэ ватсанъёс пыртыны нимысьтыз кылдытэм группалы оскозы. Ёз инвожо толэзёзь кылдытэмын луыны кулэ. Геннадий Красильниковлэн музей-юртэз но «Ӟечбур» газет ӵошен дасям ужрад ортчытӥзы. Пиналъёс экспонатъёсын тодматскем сяна, кизэс волятӥзы, сочинение гожтӥзы. Бадӟым удмурт сюанэ ӧте Яр ёрос. Таӵе шулдыр ӧрын ортчыны кулэ туэ Гербер праздник. Ма вылез луоз туэ но кызьы мыно дасяськонъёс, вералоз Лена Слесарева. Туннэ Александр Соловьёв Сюмсиын ужаз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь вуылӥз эмъяськонние но пуктӥськись нылпи садэ. Бадӟым шугъяськонъёс ӧвӧл, пусйизы черкогуртын улӥсьёс. Эмъюртын сюбег ӧръёсъя ӧнерчиос гинэ уг тырмо. Зол сюлмаськытэ вал нылпи сад. Вужъёсыз интыос уг тырмо, нош вылез усьтӥськиз ке, сыӵе юан уз ни ӝутӥськы. Александр Соловьёв пусйиз, нылпи сад туэ ини пиналъёсты кутыны быгатоз. Нош толон Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь вуылӥз мукет ёросъёсы. Александр Соловьёв киысь улон интылы сертификатъёс басьтӥзы Чернобыльын шим учыръёслэсь бервылъёссэ утялтонэ пыриськем Балезиноысь куинь воргоронъёс. Со сяна, кивалтӥсь вуылӥз Игра ёросэ но. Играын Александр Соловьёв вуылӥз нылпи ваён юртэ. Татын выль юртэз ӝутыны кутскизы 12 ар талэсь азьло. Нырысьсэ асьсэ кужыменызы, берло итӥськиз элькун но. Но куинь ар талэсь азьло ужъёс тыпак дугдӥзы. Озьы врачъёс нылпи ваёно кышномуртъёсынызы ӵош вуж юртэ кылизы. Шугъяськытӥсь юанэнызы соос вазиськизы Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлы. Малпанзэс но шараязы: татын выль нылпи ваён юрт усьтӥськысал ке, вань уйпал ёросъёсысь кышномуртъёсты доразы кутыны быгатысалзы. Александр Соловьёв оскытӥз, туэ элькун пунэме кылемъёссэ ворсаны быгатӥз ке, вуоно арын одно ик та бадӟым уж борды кутскозы. Юрттэт вуыны кулэ Иоанн Богослов храме но. Черкысь гырлы шуккон интызы гинэ выльдыны кылемын на. Оскон вань, ужъёс туэ ик йылпумъямын луозы шуыса. «Открытое правительство» ӵектосэ куронъёсты кутыны тупатэм дыр йылпумъяськиз. Анкета но эссе келяз 158 мурт. Та пумысен Александр Соловьёв оскемзэ вераз, ӵектос умой емышъёссэ сётоз. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз, ӵектослэн сайтаз трос адямиос пыразы, уно юанъёс сётъязы. Вераны кулэ, куронъёссэс кельтэм муртъёс пӧлын али ужась министръёс, шаермы понна тодмо адямиос но выль нимъёс. Тужгес тросэз, 14 мурт, информатизацияя но герӟетъя министр луыны мылкыд каре. Вордӥськонэ ӵектослэн кыкетӥ люкетэз кутскоз. 19-тӥ куартолэзьысен кандидатъёс понна онлайн амалэн куара сётыны луоз. Со дыре ик эксперт ӧръёс ужаны кутскозы. Удмурт кылэз калык пӧлы. Кун Кенешысь депутатъёс Удмурт Элькунысь кун луись но мукет кылъёс сярысь катэ ватсанъёс пыртыны нимысьтыз кылдытэм группалы оскозы. Удмурт кылэз азинтон бордын тыршись ёз инвожо толэзёзь кылдытэмын луыны кулэ. Сыӵе малпанэ вуизы Кун Кенешысь депутатъёс Шаркан ёросын ортчем азьвалтэтэзлэн кенешоназ. Удмурт кыллы сӥзем кенеш азьын депутатъёс Быги гуртэн, татын улӥсь калыкен тодматскизы. Гуртысь нылпи садын но школаын но анай кылзэс тодо, дышето. Кивалтӥсьёслы нимысьтыз урок но ортчытӥзы. Ӟеч мылкыдын ӧтиськомы удмурт кылъя но литературая кабинетэ. Ойдолэ, пырелэ татчы, интыяськелэ. Быгиын удмурт кылэз дышетонэн герӟаськем юанъёс уг ик кылдо: удмурт луон, данъяськон. Куке аслэсьтыд шаердэ яратӥськод, гажаськод, аслэсьтыд улон интыдэ, аслэсьтыд адямиостэ гажаськод и возьматыны быгатӥськод, что ми удмуртъёс, ми сыӵеесь, ми вань. Азьвалтэтлэн кенешоназ кивалтӥсьёс огкылэ вуизы: удмурт кыллы бадӟымгес саклык висъяно. Кужмысь дышетоно ӧвӧл, калыкез соин капчиен тодматоно, вӧлмытоно. Ӵапак та ужен выроз нимысьтыз кылдытэм группа. Соос кылъёс сярысь катэ ватсанъёс ӵектозы, утчалозы. Кылсярысь, огез дэмлан карысь мер транспортъёсын котькуд дугдонэз удмурт кылын вераны, уже кутоно вань луонлыкъёсты. А сыӵе предложениос ведь вал, чтобы каждый трамвайын, каждый автобусын и удмурт кылын, и ӟуч кылын мед вералозы, кыӵе остановка. И просто со бордысен, наверное, кулэ ещё раз эскерыны, и вот Министерство национальной политикалы внимание обратить карыны, городлы, просто замечание сётоно соослы. Если сыӵе удмурт кыл яке уг верало, то сое можно вераны. Кун Кенешысь депутатъёс удмурт кылэз азинтон уж борды басьтӥськыны ваньзэсты ӧтё. Кивалтэтысен кутскыса муниципал кылдытэтъёсозь. Уж котькудӥз дышетъёс. Егит удмурт тодосчиосты будэтоно, билингвизмъя ужъёс дасяно, журнал, книга, кылбичетъёс поттоно, удмурт кылъя дышетӥсьёсты, ӧнерчиосты дасяно. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Автобусъёсты но маршрут таксиосты нуллӥсьёс но сюрес вылын мынон-ветлон куронъёсты тӥяло. Куинь нунал куспын 70 учыръёс пусъемын. ГИБДД-лэн пресс-службаез ивортэмъя, ӵемгес пумиськыло сюрес воже светофорлэн горд тылыз улэ ортчон, мынон дыръя мобильной телефон пыр вераськон, сюрес вылын умойтэм интыяськон, шекъёсын транспортэн ужатон учыръёс. Куронъёсты тӥям понна укмыс кивалтӥсьёс кыл кутон улэ кыскемын. Ӵуказе быдэс кунын «Служба по контракту — твой выбор» нимам акци ужзэ мытоз. Возьмалозы шаерамы улӥсь егитъёсты но. Соосты витёзы Ижкарысь шор площадьын 9-ысен 17 часозь, веразы милемлы военкоматын. Отысь ужасьёсты тодманы луоз плакатъёсъя но вӧзазы интыям стендъёсъя. Отысь ик ивор басьтыны луоз, кыӵе ожгар частьёсын служба нуыны луоз но кӧня уждун тырозы. Дышетскисьёсты уже интыяны Удмуртиын 1,5 миллион манет пала коньдон висъямын. Та уксё чотын шаерысь каръёсын но ёросъёсын пӧртэм пумо программаос улонэ пыӵало. Ижкарын, кылсярысь, кутэм ужкагаз улсын трос гинэ пиналъёс уже интыяськизы. Программае кутэм пиналъёслы ӧжытсэ 5,5 сюрс манет тыро. Вылаз ик 1460 манет ватса калыкез уже интыянъя центр. Тодады вайто, кылем арын 1100-лэсь трос быдэ вуымтэос уже интыямын вал. Элькун коньдэтысь соослы 1 266 000 манет тыриськиз. Туэ 14 огазеяськонъёс быдэ вуымтэосты уже кутыны дась, соосын тупанкылъёс гожтэмын ни. Геннадий Красильниковлэн музей-юртэз но «Ӟечбур» газет ӵошен дасям ужрад ортчытӥзы. Ёросъёсысь вуэм пиналъёс музейысь экспонатъёсын тодматскем сяна кизэс волятӥзы, туж аспӧртэм пуштросо сочинение гожтӥзы. Азьланьтоз Пётр Пушкин. Музейын ужасьёс ушъясько: дышетскисьёслы вань мае возьматыны, нош пиналъёслы мае учкыны. Поколениемы воштӥськиз. Егитъёс будӥзы, соос уг тодо, мар со Красильниковлэн музей-юртэз, но кин со Красильников. Ваньзэ тае ӝутоно луэ. Туж секыт. Ярам, выль экспозиция йырын-пыдын лэсьтэмын, рос-прос лэсьтэмын, туала улонлэсь куронъёссэ пыртыса, уже пыӵатыса лэсьтэмын. И солы луыса егитъёс лыктогес. Таяз радэ пумиськонэ вуизы Ува, Пичи Пурга но Дэри ёросъёсысь дышетскисьёс. Уваос но Пичи Пургаос понна таӵе пумиськон нырысьсэ ке, Дэри ёросысь Шор Постол школаысь пиналъёс музеен кемаласьгес ни эшъясько. Сӥзьыл ветлӥм вал, но кельшиз соослы вал. Всё-таки адӟо соос тани татын вашкала арбериосты но. Улэпкын, а мар-а шуод, кызьы шуод сое. Не картинка вылысь, суред вылысь ӧвӧл, а уже кыӵе ке но асьсэос но дунъет сёто ни уже, размерзэ но чакласа, буёлзэ но. Али тани гожтэт но, кызьы бинялтыны дышетскизы соос, куинь сэрега гожтэт. Тунсыко экспонатъёсты адӟем сяна, пиналъёс та но писательлэн творчествоеныз тодматско. Нош бӧрысь со басьтэм тодон-валан чик но уз люкеты дышетскон удысын, оско соос. Красильниковлэн, со улӥз Алнашын, солэн папаез вал плотник, и лэсьтъяз, ну, ку татын лэсьтъяз, ну, мае ке но лэсьтъяз улэн. Что солэн соос семьяын куинь вал. Кык брат но одӥг сестра. Пумиськонэ озьы ик пыриськизы «Ӟечбур» газетысь корреспондентъёс. Соос нылпиосын мастер-класс радъязы. Пиналъёс гожтӥзы пичильтык сочинение. Ӵектэм малпан тунсыко: ма сярысь пырто уин музей экспонатъёс. Бӧрысь тужгес но усто ужъёс печатламын луозы «Ӟечбур» газетлэн бам вылаз. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Музей экспонатъёсын тодматскыны луоз уин но. 18-тӥ куартолэзе Удмуртиын музейёслэн уйзы ортчоз. Та нуналэ учреждениос бер ӝытозь ужалозы но аспӧртэм экспозициос, акциос, вужер театръёслэсь возьматон, тылъёсын шоу, Ижкаретӥ экскурсия ортчытозы. Музейёсы вуылыны луоз ӝыны дун тырыса. Тани йӧскалык музейын лыктэм калыкъёс асьсэос быгатозы трос пӧртэм туспуктэмъёс лэсьтыны, пӧртэм дӥськутъёс дӥсяны ас вылазы, малы ке шуоно со туж тунсыко лыктэм адямилы. Лудорвай музейын усьтӥськоз 18-тӥ мае волостное управление выль юрт. Отын фондъёсы возиськон инты луоз, со но, малпасько, туж тунсыко луоз лыктэм калыклы. Эшшо одӥг тунсыко ужрад витез шаерын улӥсьёсты вуись шутэтскон нуналъёсы. Ӵуказе культуралэн арез улсын Лудорвай музей этнографияя «Веме» нимо калык пумо симпозиум ортчытоз. Пӧртэм институтъёсысь тодосчиос гуртын улӥсьёслэн ог-огедлы юрттӥськыса ужамзылы сӥзем эскеронъёсынызы тодматозы. Ужрад улсын ик «Ильинск хоровод» веме карон куинетӥ фольклор фестиваль радъяськоз. Фестивале пыриськисьёс одӥг нуналлы гуртын улӥсьёслы пӧрмозы, эскерозы вемеен ужаса. Пӧртэм лыктэм куноосын, коллективъёсын ми мунчо пуктомы, кубиста мерттомы, кыед поттомы бакчае. Вот, кинлэн мылыз потэ, кин уг тоды, кызьы кубиста мерттыны. Соосты дышетомы, милям агрономъёсмы дышетозы, валэктозы, кызьы, кудласянь кыед борды кутсконо, может, кин ке но уг тоды. Бадӟым удмурт сюанэ ичи Яр ёрос. Таӵе шулдыр ӧрын ортчыны кулэ туэ Гербер праздник. Сюреслэсь, шонергес вераса, иськемъёслэсь кышкано ӧвӧл, шуо шулдыръяськонэз радъясьёс. Оскыто, умой мылкыд быдэс арлы азьпала кузьманы быгатозы. А это вот сюда, а это теперь сюда, крест-накрест сделаешь. «Ибырвесь» ансамбль нуналлы быдэ сямен люкаське. Ӵапак та коллектив пумиталоз удмурт шаерысь, бускель улосъёсысь, кунгож сьӧрысь вуэм куноосты. Гербер Яр ёросын нырысьсэ ортчоз, соин сюлмаськонъёс но пӧртэм пумо. Кужымзы луисько ке но, кышкан вань ик. Гербере ке ми мынӥськомы, отчы куноос кадь мынӥськомы. Вот. А татын ведь аслыместы люкано калыкъёсты, вераськоно, кызьы мар. Вот сое ӧжытак мон, это, кышкаськогес. Вот. Ну, малпасько, что милям пӧрмоз. Малпасько, быгатом возьматыны аслэсьтым аспӧртэмлыкмес но, калыкмес но, ужен но данъяськонмес, всё равно маре ке но шедьтом возьматыны. Уж пӧзе кибашлыослэн юртазы но. Гербер туэ бадӟым удмурт сюан ӧрын ортчоз, соин ик кузьымъёс но тупамон луыны кулэ. Со возьматэ егит семьялы оберег луоз шуыса. Возьматэ шунды пушкын пиосмурт, нылкышно но пиналыз. Каждый ёросын мед сыӵе семьяос луозы. Семьялы дан но гажан. Герберез радъясьёс ватоссэс но усьтӥзы. Шулдыръяськонын ньыль паръёс кузпалъяськозы. Озьы бере, сюанзы соослэн гинэ уз, празднике лыктэм вань калыклэн тодэ ваёнъёсазы кылёз. Нош возьмало ог 5000 котыр куноосты. Со валамон, Лудорвайын ортчем праздникен ӵошатыса, трослы ӧжытгес, отын ог 20 000 калык люкаськылӥз. Но лыдпус валтӥсез ӧвӧл ук. Нош сюреслэсь, иськемъёслэсь кышкано ӧвӧл, шуо Герберез дасясьёс. Тунсыкоез трос гинэ луыны кулэ. Одӥгез соос пӧлысь кыктоослэн но тодмо муртъёслы кельшись адямиосын шоу. Яр ёросын нимысьтыз эскерон ортчытӥллям, татын пе соос туж трос. Нимысьтыз саклык вулы, вераськон мынэ вал валтӥсез сцена тыметын интыяськоз шуыса, ӧз пӧрмы вылды. Но ву валтӥсь интыын озьы ик кылиз. Мы будем отдавать предпочтение аттракционам, связанным с водой. И даже вот на площадке «Кыктоос», где двойники, тройники будут участвовать, предлагается и, значит, такой аттракцион, как «Падае зор», то есть необычный дождь, что способствует рождению двойников. Все, кто, значит, окунётся или побывает под этим дождём, будем надеяться, что будет таким же счастливым, как наши папы и мамы, иметь в своём потомстве вот подобное наследство. Эшшо батыр шоу, удмурт калык шудонъёсын но быдэ вуон-йылолэн тодматскон, туала удмурт дӥсьёсын адӟытонэ пыриськон. Дэремъёсты татын быдэс ар пала дасяло ни, али но кибашлы юртын выставка ортче. Мастера нашего центра обучали всех желающих основам изготовления современного удмуртского костюма, рассказывали законы построения костюма, рассказывали о философии национального костюма, что обозначает каждая часть, каждый узор, каждый орнамент. Гербер ортчоз Дизьминоын, удмурт сямен Бигра гуртын. Нуналыз тодмо, 14-тӥ инвожо. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёс шутэтскон нуналъёсы кынтоз шуыса верало. Таӵе куазь уйпал ёросъёсын уйёсы. Пӧсь уз луы ни нуназе но, кӧснуналэ лымшор котырын термометръёс 22 градус гинэ возьматозы. Кӧня ке гинэ шунгес луоз арняе. Шумпоттӥсез одӥг уз зоры. Гужем куазь шаерамы берытскоз вуоно арнялэн шораз. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись арня. Выльысь пумиськом вордӥськонэ ӝыт. Пумиськытозь.